sab sab ces sawv pliag tso lauj. Hu xov tooj rau niam thiab txiv lawv pem tsev seb ob no lawv ua dab tsi los. Leej twg hu xov tooj no ne koj niam ne? Cas hnub no ho muaj tus npawb txawv txawv no hu los yog leej twg? Txais tham seb yog leej twg mas koj txiv, tseem yog wb tus me tub ne. Alo, nyob zoo os, yog leej twg? Nyob zoo os, yog txiv no. Yog kawg os, koj puas yog me tub Vuas na? Yog kawg os txiv, kuv yog me tub Vuas kawg os. Es ob hnub no niam thiab nej puas noj qab nyob zoo thiab os txiv? Kuj noj qab nyob zoo thiab os me tub, tsuas yog pheej hnov lawv cav hais tias ntawm nroog koj es muaj muaj kab mob li no es tseem hais tias yuav hu rau koj kom koj los tsev no. Es koj twb hu los no es koj puas yuav tau los tsev na? Muaj muaj kab mob ces los peb nyob pem zos toj siab no xwb os me tub. Los zoo kawg os txiv, yog nej noj qab nyob zoo ces zoo kawg lawm os. Ntawm kuv no kuj muaj muaj kab mob thiab los mas, tab sis kuv nyob hauv tsev xwb, kuv twb tsis tawm mus sab nraud li, nyaj tsis ntshai os txiv. Es nej nyob pem toj siab koj los ua siab loj. Kuv ho muaj txoj nyuag hauj lwm no tuaj nyob hauv nroog no ces yog los lawm ces ntshe ho yuav ua tsis tau ces nej kav tsij nyob pem koj ua siab loj nawb txiv. Ua li thiab, yog muaj muaj kab mob ces me tub, koj tsis txhob nyob nram koj lawm os, es kav tsij los peb nyob pem toj siab pem no, neeg los tsis coob thiab, kab mob los thiaj li yuav kis tsis tau rau yus yooj yim os me tub, es koj tsis txhob nyob nram koj lawm os. Txiv, ntshe tej zaum kuv yuav los tsis laib poj, rau qhov tshuav kuv txoj nyuag hauj lwm no ces kuv niaj hnub txiav nees nyob hauv tsev thiab xwb nyaj tsis ntshai os. Es nej cov laus los ua siab loj nawb. Me tub, kuv hais tias kom los pem zos, los nyob pem toj siab pem no ces los xwb los mas. Kav tsij tso koj txoj nyuag hauj lwm ntawm koj tseg, kav tsij los pem no, los peb nyob pem no na, ces koj yuav mus tawv tag npaum li. Yus twb tsis tau muaj tsawg tus na, muaj ob peb tus li cov nyuag ntseeb xwb, es koj tseem tsis mloog kuv ua txiv hais thiab tseem cia ib leeg nyob ib qho thiab los? Kav tsij los peb nyob pem toj siab pem no, txom nyem los cia peb txom nyem, nyob tam kev txom nyem pem toj siab no xwb nawb me tub nawb. Txiv, tej zaum ntshe kuv yuav los tsis laib os, li cas los ntshe tshuav kuv txoj hauj lwm no ces kuv los pem toj siab koj ces kuv twb tsis paub khwv dab tsi los ua liaj ua teb tej xwb. Es tom ntej no kuv lub neej yuav zoo li cas kuv txiv, es kav liam cia kuv nyob nram nroog no ua kuv txoj me hauj lwm no seb ho zoo li cas. Es nej cov laus los ua siab loj, tsis txhob xav ntau na. Cas koj tus nyuag tub no yuav mus tawv tag npaum li? Koj tseem tsis mloog kuv ua txiv hais thiab los? Koj tsis paub hais tias kab mob loj li loj thoob ntiaj teb lawm na. Kav tsij los peb nkaum pem toj siab pem no xwb. Txawm hais tias yuav txom nyem los peb kav tsij nyob tsuav muaj mov noj nyob pem toj siab no xwb ne me tub nawb. Kav tsij los kiag hnub no xwb ntag, tsis pub dhau tag kis li nawb. Txiv, cia kuv xav seb li cas os. Yog hais tias kuv ho los tau li cas no los kuv mam li hu rov qab los qhia rau nej paub. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv zaj kab tuas ntxav nplis no kuv ua los qhia txog cov laus tseem coj kev cai kub uas nyob rau pem toj roob los yog yaj sab tsis tau paub txog lub neej tshiab tam sim no hais tias lawm yav tom ntej yuav vam meej li cas, lawv tej tub tej ntxhais txoj kev kawm. Vim tej me nyuam muaj kev txawj kev ntse los niam thiab txiv tsis muaj kev txawj kev ntse, ces tsuas yog txwv txiav tej me nyuam tsis pub ua tej yam me nyuam nyiam thiab me nyuam ntshaw, tsis los sawv cev pab txhawb nqa rau me nyuam thiaj muaj dej siab los yog hais tias muaj lub luag laj lim cuv yim rau siab ntso ua rau nws txoj hauj lwm uas nws nyiam ntawd. Tag nrho cov ua niam ua txiv yuav tsum xav txog qhov no thiab, rau qhov lub neej tam sim no yus ua niam ua txiv yus twb txom nyem txog lawm, yuav tsum txhawb dag txhawb zog rau yus tej me tub tej me ntxhais mus kawm txawj kawm ntse, rau siab ntso ua lawv lub hauj lwm kom lawv txhob khwv lawm yav tom ntej thiab. Yog hais tias nej cov niam ua txiv, nej yuav ua yam twg los nej txhawb siab txhawb zog rau nej tus me tub los yog me ntxhais, nws mus ua yam dab tsi los nws thiaj ua kaj siab lug, nws thiaj ua tau txhua yam. Thaum twg no thov faj rau nej tsoom niam tsoom txiv uas cov nyob toj siab los yog yaj sab, yuav tsum tau hloov pauv kev coj thiab qhuab qhia tej me tub me nyuam, txhawb zog txhawb dej siab rau lawv kom lawv muaj dag muaj zog ua yam hauj lwm yam lawv nyiam ntawd. Tom ntej no lawv lub neej yeej tsis txom nyem. Ua tsaug ntau ntau uas koj tus tau los saib pom kuv daim clip no.